Mengubah 250 ribu menjadi 250 juta. Napa dia? Selamat datang di Bitcoin Go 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 Goceng. Nah, kali ini kita yang semangat. Semangat, semangat. Bahasa Manado lagi torang bikin. Iyo. Karena tong so nimau mo kase for orang luar. Iyo. Nda usah. Betul. Gitu ya. Mar tunggu. Tiba-tiba jadi apa ya? Suka daerah. Sejak kapan itu ya? Mar tunggu. Kiapa Bung bilang semangat? Padahal kan coba lia itu kiapa itu yang terjadi di Hamster Kombat. Kita mau jelaskan dulu. Oke. Jadi pertama, kita bikin konten yang namanya mengubah 250 ribu menjadi 250 juta. Oh, yang Dan itu akan terjadi. Kita garis bawahi dulu ya, akan terjadi. Jadi jangan kemana-mana, oh masa sih, masa boleh, masa, masa, masa. Makanya ngoni terlalu banyak baronde channel-channel yang lain. Datang ke sini dan kasih tunjuk depe cara. Yoi. Dan ini bukan lucky. Kalau lucky itu ya ngana beking jo tiba-tiba kong untung, ngoni klaim, oh boleh ya, semua boleh. Tapi ini proses. Oke. Nah, orang yang boleh beking ini jadi proses panjang itu yang jago. Kalau cuma tiba-tiba jadi itu lucky. Lucky. Ya. Sama deng tu glauber tu dia. Apa? Glauber, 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 ya. Glauber. Apa itu galau bersama? Bauni itu konten sebelumnya tentang meme coin. Nah, jadi singkat cerita, kan waktu itu di awal ta so bilang ini akan bikin transaksi yang super agresif. Depe tujuan bikin ini konten ini dia, Hamster Kombat ini adalah supaya orang tahu bahwa kalau trading dengan agresif itu berbahaya. Oke. Bagi pemula. Nah, bagi yang senior yang tahu, dong akan tahu bagaimana cara. Kan begini, nga bawa MotoGP, laju sekali pe motor. Tapi itu orang yang jago bawa motor di MotoGP. Kalau ngana deng bawa motor metik taplaka di lorong, eh. Bawa cuma di lorong jatuh. Jatuh. Nyanda usah nga masuk GP, mati, kan, meninggal nga di situ. Jadi meninggal abangku. Meninggal abangku, bukan menyala. Menyala depe motor, menyala meledak. Oh. Aduh. Jadi depe inti, waktu tara entry itu 250 ribu, rungkat. Aduh, rungkat. Nah, depe hasil tuh habis. Nah, napa depe hasil tuh sama ini tuh? Rata. Aduh, rata kap. Napa depe hasil? Orang mana dia bilang rata kap. Napa ya? Coba lihat di belakang napa ya? Dapa lia nyanda ya? Rata ya. Depe istilah ini margin call. Oh, surat cinta ya. Margin call tuh dapat surat cinta dari exchange, saya tahu bahwa rata tuh doi. Nah, baru kali ini bikin konten sengaja bikin margin call. Jatuh, jatuh, jatuh. Udah, tolong. Rata tanah. Kalau sana sengaja bikin depe acara pe nama margin call. Nyanda, kalau torang, torang lebih kaya dari ngoni. Karena torang sengaja bikin abis tong pe doi, supaya torang bikin tu konten depe judul margin call. Memang the real margin call. Margin call itu adalah istilah for ngoni kalau kehabisan doi, kong tu exchange telepon dang ibaratnya tu. Makanya call toh. Weh, sorry, nga musti tambah nga pe doi karena abis nga pe doi. Gitu dang. Nah, tu doi 250 ribu yang torang maso di Hamster Kombat, bukan torang, kita maso karena kita mau bikin depe riset, itu rata. Saya tahu bahwa itu sangat agresif. Untuk itu, nah, di konten kali ini deng depe berikut-berikut, kita mau tunjuk bagaimana tu trading yang bagus. Oke, siap. Kalau ngoni buta-buta, ngoni akan mau jadi sama yang tadi, margin call. Margin call. Waktu ngoni cuma lihat, oh, ini 250 boleh ndak? Jadi pas orang udah bawa itu konten sebelumnya pasti ada dua-dua itu. Satu, ah, putar bale. Nganggap ini nggak mungkin. Iya. Ada satu yang beranggapan, oh, mungkin, tapi hoki. Hoki. Ngoni samua bakumpul jo di tenga, yo. Kong bakate. Ndak. Ngoni bakumpul di tenga, kong ngoni lia. Mulai dari konten ini ngoni lia bagaimana kita mau bikin itu. Nah, oke. Sebelumnya kita mesti tahu bahwa di Hamster Kombat kita ada analisa tuh. Dia akan naik ke titik order block atau di area resistance yang ini dang. Iya. Yang kita so gambarkan tuh seperti apa depe momentum. Dan waktu itu depe harga menyentuh ke situ. Iya. Dan jatuh. Kalau torang ambil posisi short sell dan akhirnya dengan torang pe gaya menganalisa dan apa yang akan kita mau beking di koin ini, pasti capat modus itu 250 ribu menjadi 250 juta. Nah, berapa lama? Iya, berapa lama? Itu tentu akan ada pertanyaan itu. Iya, berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk mencapai ke situ? Di situ. Kalau kita dengan ta pe matematika dan ta pe perhitungan dan ta pe analisa dan ta pe skill, ah, sadap. Sadap. Satu malam kata. Oh, bukan. Ada. Itu kan ngoni suka tuh yang satu malam tuh. Nah, orang pura-pura, "Oh, Bang, kita kok nyanda mau suka yang agresif, nggak suka, nggak mau suka kita mau suka belajar." Tarbale. Tak suka kaya. Gitu. Nah, kalau dari kita itu sekitaran 3 bulan paling lama. Oke. Oke, wah, ini agak sensasional. Nanti torang lihat depe metodologi bagaimana. Jadi kalau misalnya kalau dengan perhitungan yang kita punya, ya. Iya. Kalau itu kan ada yang namanya consecutive loss, ada yang namanya consecutive profit. Ada juga yang namanya consecutive loss dan consecutive profit itu berbanding 2 banding 1, artinya profit lebih banyak daripada loss. Iya. Berarti torang akan posisi winning lebih besar. Semua detail-detail begitu kok ada semua, nanti kita jelaskan bagaimana depe winning rate dan depe kalkulasi. Mar di konten. Yoi. Karena kalau di lain-lain tarasa, ngoni akan rasa, "Oh, nanti jualan kelas apa segala." Nya usah. Nya usah. Ngoni nya usah iko private community, ngoni nya usah iko beli tong pe modul, ngoni nya usah iko apapun, ngoni bauni jo tong pe YouTube. Yoi. Begitu. Cuma itu cara satu-satunya mo kase yakin pa ngoni bahwa orang Indonesia Timur itu harus belajar dan tahu depe cara. Betul. Analogi ya. Ngana mo buka pintu yang basar, cuma butuh kunci yang kacili. Nda pernah ngana mo jumpai ada pintu deng kunci sama pai. Nda lah. Nyanda ada, ngana buka bagimana tu pintu itu, eh? Nyanda ada, nyanda ada. Jadi, ngana cuma perlu trik yang kecil untuk mendapatkan hasil yang besar. Ngana cuma perlu modal yang kecil, cuma 250 ribu, untuk dapa doi 250 juta. Bagaimana depe cara? Cuma ada di Bitcoin Goceng. Yoi. Di situ nanti torang pe video ini akan live reset sama dengan torang pe forex. Tong se tunjuk. Bahkan nanti ada titik-titik, ta nintau bagaimana depe teknis, tu transaksi ini se view di live, Raf. Oh, boleh, kang? Boleh. Harusnya bisa lah ya. Di se post di apa, se connect nih HP toh, atau di depe yang dari versi browser toh. Iya. Di situ torang se timbul dalam live supaya jangan bilang le ini tipu-tipu. Aduh. Nyanda, men. Nanti tong bakuliah jo, eh. Ini so biking konten bagini le, kong masih ada orang basuara, "Mana ngoni pe portofolio, mana ngoni pe portofolio?" Orang Manado yang pengecut kok. Ada beberapa yang coba komen begini, "Ah, baku dapa." Satu baku dapa. Apalagi tu Bitcoin Goceng Gope tu dia, eh. Iya, ada tu depe nama akun Bitcoin Gope. So hate speech. Aduh. Tantang apa, kita pangge baku dapa pa nako, mar jo tong baku dapa. Torang kan real, sama-sama orang Manado, depe orang real. Iya. Baku dapa kok, bukan baku dapa kong baku tumbuh. Bukan makang. Sama deng pada umumnya. Ngana pikir kita peks tikang-tikang. Peks ikang-ikang, eh. SDM rendah dang ini, nyanda, torang baku dapa, torang duduk diskusi. Apa sih yang ngana punya? Apa sih insight? Kita mau bedah nga pe isi kapala itu apa? Apakah nga pe isi kapala cuma isi hate speech? Atau memang ngana berisikan daging di dalam? Baku dapa. Khususnya yang tinggal di warga kota Manado, ya kita nda top sekali, tapi sebagian besar orang kenal kita. Jadi artinya nggak mungkin kita scammer, nggak mungkin kita penipu, kita punya track record yang cukup baik dalam ranah dunia ekonomi dan industri kreatif. Jadi baku dapa jo torang, itu satu. Yang kedua, kita pe riset ini untuk membuat 250 ribu menjadi 250 juta, itu kita tampilkan di YouTube juga. Jadi tidak ada tipu menipu di sini. Yap. Cuma yang pasti, pada saat harga nanti, pada saat, bukan harga nanti, pada saat sudah mencapai 250 juta tadi, dan caranya bagaimana, dan mungkin pasti ada beberapa orang yang iko toh. Walaupun dia cuma boni-boni di YouTube kan tipis-tipis. Iyo, pasti dong. Pada saat depe angka sampe, private community tidak akan kita buka pendaftaran lagi. Oke. Beking apa? Iyo. Lala-lala buktikan pa ngoni. Yang kedua, kalaupun ngoni mo maso, depe harga akan naik tiga kali lipat. Oke, sip. Ampa kali lipat, deh. Atau berapa? Suka. Ya, 100 kali lipat, ya. Oh, terlalu banyak. Aduh, terlalu banyak. Masuk akal. Harga private community sekarang berapa? 3 juta 600. 3 juta 600. Kalau 10 jadi 30, terlalu mahal. Kalau lima, 15 juta. Iya. Setara Akademi Kripto. Iya. Nah, ya boleh tiga kali lipat lah. Boleh lah ya. Tiga kali tiga, sembilan lah. 9 juta lah, gitu. 9 juta lumayan. Yap. Tapi setidaknya kan kalau misalnya ngoni pe 250 ribu jadi 250 juta, berapa susah kok tu 9 juta ngoni bayar. Apalagi ini kan torang secara histori ya, nda kayak tiba-tiba langsung bang gitu. Nda ada. Justru tu style-style pamer-pamer oto mewah tu dia coba tanya, lia depe historical. Kage cuma satu malam mo tiba-tiba meledak karena depe doi besar dia se maso di situ. Ngoni nya pake logika apa begitu? Sudah, tapi nda masalah. Ya sih. Nah, ngoni jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya karena torang pe video akan berjalan setiap hari, akan tong upload-upload setiap hari. Dan tujuan utama subscribe itu, bukan karena tong mengemis-ngemis subscriber. Oh, nanda. Apalagi bilang, "Oh, dapa doi dari YouTube." Aduh, kasiang. Doi dari YouTube gimana nih, bauni cuma satu keluarga samua, cuma kita dia ke satu keluarga, torang deng torang tu bauni ni barang ini to. Jadi nyanda ada tu doi dari YouTube. Jadi cuma itu for ngoni. Dan nyanda usah share, kembali lagi nyanda usah share. Ni konten kata-kata ini so konsisten dari awal, nyanda usah share ni video. Betul. Maksudnya for ngoni yang nimau memang orang lain jadi berkembang, nda usah. Nda usah. So bagitu mentong pe budaya orang timur. Makanya ni timur ini paling banyak tatinggal karena nimau, depe sebagian besar orang malas dia share akan hal bagus. Nda apa-apa. Share jo tu Birman pe kurang-kurang. Ba status jo. Sudah. Itu. See you on the next video. Bye bye. Saya sangat bersyukur sekali karena muncul di Bitcoin Gojek ya. Artinya bukan karena murahnya, Bang, ya, tapi niat Abang dan teman-teman. selama ini ditonton di Bitcoin Coaching itu agak beda gitu dibanding yang lain kan, kebanyakan fokusnya ke trading, trading. Dari Bitcoin Coaching tuh benar-benar mengajarkan kita tuh mulai dari nol. Di tiap trade saya ambil satu banding dua. Di area di tiga dan empat di area ini. Happy bener karena saya disambut dengan baik di sini. Ya, tiba-tiba kebanting ke 40.000 kan. Nah, itu karena kalau menurut saya potensinya kalau apa dia berhasil nge-break area satu double bottom. Nah, ini kita dapat ininya nih. Double bottom. Jiwa muda semua nih. Keren-keren abang-abang semua sini.